Nangaro yan na ang Commission on Election kon COMELEC hin kadugangan nga 3 bilyones ka pesos pananglitan madayon ang barangay ngan Sanggunian Kabataan Election o BSKA ha Disyembre yan na nga tuig. Ini ang gipahayag ni COMELEC Chairman George Garcia ha deliberasyon ng House Committee on Appropriations para han proposed 11.5 billion pesos nga budget han komisyon para han 2026 mao man hiya pakianhan kun nagpapabilin nga andam ang komisyon nga magdumarahin BSKA yan na nga tuig kung ideklarar ahan Supreme Court nga pagtala pa sa balaod o pagkakansila. Samtang nanindugan naman ni Garcia nga may nakaalutaga nga 10 bilyones ka pesos nga pundo ang Commission on Election kon COMELEC para pagdumara han BSKA ngan orhi nga gindumara didahan Oktubre tuig 2023. Nagpahinumdum naman ang PNP, Anti-Cybercrime Group, PNP-ACG, kadugangan han pagsakup han ber month kontra han magdodilain nga scam online. Samtang ang PNP-ACG hasugad yan nga panahon sumalapaira, mas nagtitikadamo aton mga nan-aagat ha online in mga hotel booking, bakasyon, travel and tours ngan mga accommodations. Ginsagdunan gyapon han pamunuan nga likayan nga mag-click ha mga link para han update han mga debit ngan credit card agud diri mabiktima hin maunga scam. Base naman ang datos san PNP-ACG tikang han Enero nga dan Agosto yan nga tuig nagapaghipatik hira hin maabot 1,334 nga kaso hin online selling nga scam samtang 330 naman ang kaso han phishing or 110 naman ang kaso han accommodation, travel and tours scam ngan 496 naman ang kaso han investment ngan tax scam. Ginsiguro naman ang Department of Social Welfare and Development DSWD ang mas damo nga social worker nga support personnel habag-o nga processing center para assistance to individual in crisis situation o AICS. Sumala itong ahensya nga sisiguraduhon nira nga mabutangan or mabuligan han kadugangan nga mga personnel ang mga kliyente habag o nga processing center nga akus kumarawat in maabotin mil nga mga individual. Kasumpay ni padayon gyapon nga nagpapatuman ang Department of Social Welfare and Development kun DSWD han mga pitad nga maihana nga ginihimo agud maibanan ang oras han paghuhulat kalakip ang mga pitad amo ang pagkuha hin numero hin pila ngan pakikipagsumpayan ngan pagpapagawas hin mga bulig pinansyal. Ang programang ito ay inihatid sa inyo na Fast Relax kasangga sa bawat aray. Ginanunsyohan artificial intelligence firm OpenAI nga magkakamayadahin parental controls ang chatbot hini nga tinatawag nga ChatGPT mahuman ang notisya nga daw nagduso inihin maawat ang kinabuhin usa nga minor de edad. Sunod nga bulan pwede na malink ang mga kag-anak ha ira account. Ang ira mga teenagers nga 13 years old ang pinakabata nga pwede gumamit ini nga applications. Makokontrol nagihapon han mga kag-anak kung paunan ho mag-respond ang ChatGPT ha ira mga anak mga karawat gyapon hin mga notification and parents mahitungod kung baga pananglitan ma-detect an app ada acute distress an ira mga anak. Nagpatapod gyapon ang kumpanya nga mas papakurkusgun hini ang safety han ira mga chatbots hanasabi nga tulong kabulan. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal.